Honorable Mayo Sampa, to sit down as a family and iron out this. Other than that, we are with the statement that Mr. the chairman made. We don't want divisions. What we want is unity and unity of purpose and peace in the party. It is very unfortunate that one of our presidential candidates among the nine presidential candidates by the name of Honorable Mao Sampa, who is going around the country just to try and divide the party. I'm advising our presidential candidate not to come in Northern Province, to come and divide the provincial executive committee into two groups. What? But to unite the party. I don't know where he's getting this leadership appetite. He should just wait for his time. If it is his time to be the party president, that time will come. He should just wait for the official time to come so that if we see that he is capable to lead the PF party, he will be elected at the general conference. Bamauzi bana ba chipani abakula muli basatanga efe balanda bene bati katwishi oko engulu bafunishe shesha kwe bati bambe ukuleta fye chimfulunganya mu party because iyi confusion yambere mu 2015 again kwaba kwati kusungira kambala. So ifo bamauzi fo twinga bamulombako nga muishire mwalipire 200,000 kwacha because ukwe bati murefu amwise mufirire munsenga mwalatumina balaba lower organ aba province ifwe mwatusha okutweba okwe bati fire chitikanifi nishi. We are very disappointed because abo mwatumine okwe bati wese mukulanda pafyalandire provincial chairman, because provincial chairman ngatumina ine ne provincial youth chairman ine nishiningumfwa provincial secretary nga bamutumina nishitwamfwa. Next time bakalamba bandi kwena mukesa twelela because iyi party oko twechalengere turuse ma confusion yaene mwaletero kwamba kale so tatulefwaya nomba presidential candidate ukwete confusion utecha bombe n'abanangu.